3:30 de la madrugada. Tocó desarmar motor, tocó reparación completa. Estamos en los últimos detalles. 3:30 de la mañana. Ya estamos por terminar. 3:30, pues su motor 6 de la mañana tiene que irse de viaje. Y ahí estamos. Ahí estamos. Ya estamos en los últimos toques. A los compañeros los tengo un café para que no se me duerman. 3:30 de la mañana. Lo importante es terminarlo y ya estamos. ¿Cuál es los perros? Los últimos retoques. Vamos que hasta las 6 de la mañana ponemos la manija del freno.